On to the next one, of his being at home with nature. On that count, I think we have Ruma to share his evolution as a naturalist. Ronju, as I remember, was always fond of nature. From the time that we were toddlers, we used to cuddle street dogs and all the dogs that we could lay our hands on in Jhargram. We used to play animal catchers and adventurers by tying Ma's saris to 2 or more chairs to erect camps. From there, we used to plan capturing imaginary animals and bring them back to camp. Remember, this was long before Hatari or Gerald Darrell. Our love for nature was nurtured by visits to Jhargram and Dikha. We were allowed to roam around if we had any of our servants to accompany us. On one such outing in Dikha, we saw snakes, rabbits, and what we believed to be a wolf. The slough of a large snake also fascinated us. When fishing nets were used to be pulled in the mornings, we used to find all sorts of fascinating marine creatures: jellyfish, king crabs, starfish, sharks, pufferfish, and many more. Much later, he bought a set of animal encyclopedia and went through it in about a month's time. His interest found focus when he met a member of Prakriti Samsad, a nature club based in Kolkata. He started observing nature more scientifically: family, species, subspecies, location, habitat, all falling into place. He got actively involved with the club, editing and writing for their newsletter and magazine. I too became a member, as did Didi, and attended some of the annual nature observing camps. There, we could interact with members who were a mine of information on flora and fauna. When we were living in 47B Theatre Road, one morning I woke up to my maid's screams. I rushed to the kitchen to find a snake lying on the window ledge. I called for Ronju, and together we identified it as a keelback from a book on snakes. Later, we picked it up with a stick and simply dropped it out of the window onto the Pukutpar. Rawdon Square afforded us much pleasure for bird watching. The last years in Niribili opened up nature to him, where he could watch animals, insects, birds, plants, reptiles closely. He could follow them daily if necessary. Technology also came to play, where apps could help you identify a specimen almost immediately. Elephants came visiting him in Niribili. He did not allow the villagers to come in to chase them away with crackers and moshals. They complained to the forest department, who accused him of keeping elephants on his property. He replied that as a retired person, he hardly could afford to support elephants, and instead, the forest department was offered advice as to how he thought the elephant problem should be managed. In Jhargram, he used to attend camps to spread awareness among the local people on the need to protect their forest and wildlife. This was Ronju, quietly living out his life, but standing up when required to do so. Thank you. Thank you. Okay. Recently, I heard that Rawdon Square is going to be opened up and beautified again. মানে I could almost hear Baba say যে সেটা না হলেই ভালো হয়. So, do we have somebody from Prakriti Samsad? Yeah. হ্যাঁ, সৌম্য কাকু বলবে? আমি অল্প একটু বলবো, সবাই তো অনেক বলেছেন। হোপফুলি আই থিংক আই ক্যান বি হার্ড। আজকে যে মানে অনুষ্ঠানে যে কার্ডটা বানানো হয়েছে তাতে দেখা যাচ্ছে
একটা প্রকৃতির মধ্যে মগ্ন এক মানুষকে। আমাদের কাছে রণজয়ের পরিচিতি ছিল সেটাই, প্রকৃতির মধ্যে এমনি মগ্নতা খুব আমি কম লোকের মধ্যে মানে দেখেছি। শোনা যাচ্ছে কি? হ্যাঁ, শোনা যাচ্ছে। হ্যাঁ, তো আমাদের যে প্রকৃতি সংসদ, এটা একটা খুব পুরনো সংস্থা। এটা প্রায় 40 বছরের উপর ধরে প্রকৃতি প্রেমীদের সংস্থা। এতে রণজয় বছর 20 ওপর হয়ে গেল। একটা হঠাৎ এক সূত্রে রণজয়ের সঙ্গে আমাদের মানে পরিচিতি মানে হলো, এবং রুমাদির কাছ থেকে যেটা শুনলাম, রণজয়ের ছোটবেলা থেকেই প্রকৃতির সম্বন্ধে একটা অদ্ভুত মানে ভালোবাসা ছিল। এবং আমাদের সঙ্গে এই প্রকৃতি সংসদে আসার পর থেকে তো রণজয় কিন্তু একটা মানে অন্য দিক, মানে প্রকৃতিকে ভালোবাসা এবং সেগুলো নিয়ে শেয়ার করা, যারা এমনি একই রকম প্রকৃতিকে ভালোবাসে তাদের মধ্যে শেয়ার করা, সেইটা রণজয় প্রচন্ড আনন্দ পেয়েছে এবং আমরাও এটা নিয়ে প্রচন্ড আনন্দ পেয়েছি। এবং পরে যখন রণজয় নিরিবিলিতে এসে মানে সেটেল হলো, তখন তো ওটা আমাদের সব সভ্যদের কাছে এটা একটা বিরাট প্রাপ্তি হলো যে রণজয় নিরিবিলিতে গিয়ে কয়েকদিন মানে কাটিয়ে আসা, পাখি, গাছপালা, হাতি সবের মধ্যে। এবং তার সঙ্গে ছিল রণজয় এবং মিতালির সব সুন্দর ব্যবস্থা, খাওয়া দাওয়া। আমরা সেসব দিনের কথা আমাদের কেউই মানে ভুলবো না। এতে রণজয় কথা কম বলতো, সবাই এটা বলছে, বেশি হয়তো মানে কথা হতো না। এবং রণজয়ের অনেক দিক সত্যি, যেরকম পলিটিক্স ইত্যাদি, আমরা জানতাম সবাই যে রণজয় কোন বাড়ির ছেলে এবং কি তার পলিটিক্সে, কিন্তু কখনো যখন আমাদের মধ্যে প্রকৃতি নিয়ে কথা হতো, রণজয় কিন্তু কখনো সেই অন্য মানে বিষয় আনতো না। কখনো পলিটিক্স নিয়ে কথা হয়নি, কখনো তার যে প্রফেশনাল ডিজাইনিং এ নিয়ে মানে কথা হয়নি, সব গপ্পই ছিল মানে প্রকৃতি নিয়ে। কিন্তু এর মধ্যেও রণজয় আমাদের যখন প্রকৃতি সংসদের যখন একটা নিউজ লেটার বার হলো, তার পুরো ডিজাইনিং এর দায়িত্ব কিন্তু নিজে নিয়ে নিল এবং সব বারে করা, ডিজাইন করা, কম্পোজ করা, সব রণজয়ের মানে করা। তারপরে আমরা যখন একটা ন্যাচারালিস্ট বলে একটা খুব সুন্দর ভলিউম বার করলাম, সেটার পুরোটা কিন্তু রণজয়ের ডিজাইনিং করা, কম্পোজ করা। তো রণজয় এমনি একটা মানুষ ছিল। আজকে আমরা তার সব দিক থেকে মানে পরিচয় মানে পেলাম। এবং যেটা হলো, আমরা আমাদের মনে আছে রণজয়ের অলমোস্ট শেয়ার করা মানে ছবি, যাতে দেখাচ্ছে রণজয় মেডিকেল কলেজের একটা ওয়ার্ড থেকে অন্য ওয়ার্ডে শিফট করছে। সেই সময় একটা রাস্তার ধারে একটা হোয়াইট ওয়্যাকটেল দেখে ছবি তুলে আমাদের পাঠিয়েছিল। একটা মানুষের যে কি থাকতে পারে যে ওই অবস্থায় একটা ছবি তুলে শেয়ার করা, সত্যি ভাবা যায় না। তো আমরা সবাই ওকে নিশ্চয়ই মিস করব, কিন্তু আমার মনে হয় নিরিবিলির মধ্যে, প্রকৃতি সংসদের মধ্যে রণজয় মানে চিরকালই থাকবে। থ্যাংক ইউ অল। থ্যাংক ইউ ভেরি মাচ। Gokul? Oh, okay. Okay, my internet has a bit of a lag. So let's move on to the next presentation. We have the very famous, and at international proportions, it seems Baba's good morning pictures are all of us have had them. Even we had our family group where those pictures would come, and if you he would be very specific though about which ones he would send. I mean, he would take a set of photos, and then every group would, so we those photos of a song which is being sung by Bhuchi or Koalo, my first cousin. Yeah. So Go ahead. Coming up.
যাইও ফুল লিভ করে দেওয়া যায় না? বনে রে ভ্রমরান শীতে যাইও ফুল বনে নিশীথে যাইও ফুল বনে রে ভ্রমরান নিশীথে যাইও ফুল বনে জ্বালায় চাঁদের বাতি জেগে রব সারা রাতি গো জ্বালায় চাঁদের বাতি জেগে রব সারা রাতি গো আমি কব কথা কবে রোশনে রে ভ্রমরান নিশীথে লোবনে নিশীথে যাইও ফুল বনে রে ভ্রমরান নিশীথে যাইও ফুল বনে যদি বা ঘুমায় পহরি স্বপনের পথ ধরি গো আরে যদি বা ঘুমায় পহরি স্বপনের পথ ধরি গো তুমি নীরব চরণে যাইও রে ও ভ্রমরান নিশীথে যাইও ফুল বনে নিশীথে যাইও ফুল বনে রে ভ্রমরান নিশীথে যাইও ফুল বনে আমার ডাল যেন ভাঙে না আমার ফুল যেন ভাঙে না ফুলের ঘুম যেন ভাঙে না তুমি নীরব চরণে যাইও রে ও ভ্রমরান নিশীথে যাইও ফুল বনে নিশীথে যাইও ফুল বনে রে ভ্রমরান নিশীথে যাইও ফুল বনে জ্বালায় চাঁদের বাতি জেগে রব সারা রাতি গো জ্বালায় চাঁদের বাতি জেগে রব সারা রাতি গো আমি কব কথা আমি কব কথা শিশিরের শোনে রে ভ্রমরান নিশীথে যাইও ফুল বনে নিশীথে যাইও ফুল বনে রে ভ্রমরান নিশীথে যাইও ফুল বনে All of you will have remembered those photographs which Ranajay Ranju diligently sent to us each morning.